אונז האלט מיר דא דף צדיק ז עמוד א', לאמיר גיין. אמר רב זוטרא בר טוביה אמר רב, אונז דארף מיר אניאגן זייער אסאך ביז סליחות, לאמיר גיין. אמר רב זוטרא בר טוביה אמר רב, אין אומרים קידוש היום אלא על יין הראוי לנסך על גבי המזבח. אונז זעמיר אין די סוגיא פון וויין, דף צדיק ז עמוד א', און וואס ער זאגט איז אז מען קען נאר מאכן וויין, וויין וואס איז כשר פאר קידוש, דיפענדט אין הלכות נסכים, סאו מען ווייסט אז אויף די מזבח האט מען געברענגט נסכים, מיט יעדע קרבן איז געקומען נסכים, שלשת רועים לפלאש, שלשת רועים לאיל, ס'איז געקומען ס'איז געקומען נסכים א גאנץ יאר פון וויין, און די וויין, די וויין וואס דו דארפסט מאכן אינדערהיים ביי קידוש דארף זיין צוגעשטעלט צו די הלכות פון יין הראוי לנסך על גבי המזבח. זאגט די גמרא למעוטי מאי, וועלכע וויין וואלסטו געמיינט אז ס'איז כשר, אבער היות ס'איז נישט ראוי לנסך על גבי המזבח איז נישט כשר פאר קידוש. זאגט די גמרא אזוי, אילימא למעוטי יין מגיטו, יין מגיטו מיינט פרישע וויין, דאס מיינט מאסט, מיין איך, איך מיין דאס איז מאסט, די פלעין געקוועטשטע טרויבן. גרעיפ דזשוס איז שוין מער קאמפלעקס, ווייל גרעיפ דזשוס, כ'מיין די היינטיגע סטענדערד קדם גרעיפ דזשוס קען נישט ווערן וויין, זיי שפילן זיך ארום מיט דעם, יא, ס'איז נישט אז זיי קוועטשן אויס א אשכול ענבים און זיי לייגן עס אריין אין א באטל, ס'איז זיי זיי טוהן עפעס מיט דעם אז דו קענסט לאזן צען יאר עס וועט נישט ווערן וויין. מאסט איז נישט אזוי, מאסט גייט ווערן ס'איז פעסטשורייזד וואטעווער. לאמיר דאס זאגן, אבער די די יין מגיטו וואס אונז רעדן דא איז איז פשוט איך מיין אז ס'איז א בחינה פון שור בן יומו קרוי שור אז ס'איז שוין היינט און ממילא די פראסעס הייבט זיך היינט אן און דאס איז די די זאך. ס'איז נאך גארנישט געשען מיט דעם. פערמענטעד. איז אבער יין מגיטו איז ווי מיר עס נישט אמת תנא רבי חייא יין מגיטו לא יביא פאר נסכים ומביא כשר סאו בדיעבד איז עס כשר יעצט איז זיכער אז קידוש איז נישט נסך היין נו און ממילא היות ס'איז ראוי לנסך על גבי המזבח אפשר נישט לכתחילה אבער ס'איז ראוי לנסך על גבי המזבח איז עס זיכער קידוש כשר אפילו לכתחילה פאר קידוש ווייל די באר פון קידוש איז נישט אז עפעס איז פסול בדיעבד אויב ס'איז עקסעפטעבל במזבח איז קל וחומר ס'גוט פאר קידוש אויב דאס איז כשר בדיעבד איז זיכער כשר לכתחילה פאר קידוש וכיוון דמביא כשר אנן אפילו לכתחילה נמי ואמר רבא אפשר דארף מען זאגן סוחט אדם אשכול ענבים ואומר עליו קידוש היום זעסטו ס'איז אפילו לכתחילה דו קענסט אריינגיין אינדערהיים אראפנעמען פונעם בוים א אשכול ענבים אריינקוועטשן אינעם בעכער אזוי ווי די פיקטשער פון די שר המשקים און פיניש מאכן קידוש אויף דעם עס קען נישט זיין אז אונז זאלן דא קומען ממעט זיין יין מגיטו איז וואס נעקסט אפשן אלא למעוטי מפיה ומשוליה דאס איז וואס רייז טו די טאפ און פאלס טו די באטאם יא מינינג וואס רייז טו די טאפ און וואס פאלס טו די באטאם איז די שוואכערע סחורה מינינג די שמרים די סעדימענטס פאלן אלע צו די באטאם און נאכדעם די טאפ ווערט אזא קלאודי אזא קלאודי סיטועשאן סאו דאס בעצם איז נישט נישט די בעסטע פארט פון די וויין און זאגט די גמרא ואפילו הכי והתני רבי חייא מפיה ומשוליה לא יביא ומביא כשר אבער בדיעבד איז כשר לנסך על גבי המזבח איז ווידער וואלט געווען כשר לכתחילה צו מאכן קידוש. ואלא למעוטי יין כושי, זייער זייער דארק וויין אדער בורג זייער לייט וויין, אדער הליסטון פון די שוואכע טרויבן אדער של מרתא פון א קעלער, וואס הייסט פון א קעלער? פון א קעלער איז עט עווערידזש האט מען דאך געזען ס'איז דא עשר כוסות למאה, א קעלער איז דאך אביסל מער קאמפלעקס, איז ווידער נישט די בעסטע, איך ווייס נישט וואס איך האב גענומען, איך האב עס נישט געשמעקט פארדעם איי געס, איי דאנט נאו וואט די סטארי איז, אבער די מרתף איז נישט די בעסטע, של צמוקים איז רעיזן וויין. זאגט די גמרא ווידער די אלע זאכן די דארק די לייט די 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 שוואכע טרויבן די אלע בכולן לא יביא ואם הביא כשר ווידער די גאנצע ליסט איז כשר בדיעבד לנסך על גבי המזבח און עפעס איז כשר בדיעבד לנסך על גבי המזבח איז כשר לכתחילה פאר קידוש איז אויב אזוי פון וואס וואס קומט מען דא ממעט זיין אלא למעוטי יין אה זאג מיר איז דא א ליסט ס'דא א ליסט אין די ברייתא וואס שטייט דארט בכולן לא יביא ומביא כשר, איז דא א ליסט פון וואס לא יביא אפילו בדיעבד, וואס איז יענע ליסט? יין כוסס, דאס איז די וויין וואס אונז האמיר געזעהן אז ס'איז אין ביטווין, יא מינינג ס'שמעקט ווי חומץ ס'טעיסט ווי וויין, מזוג, דאס איז וויין וואס איז מ'האט שוין מ'האט שוין מוזג געווען מיט וואסער, מגולה וואס איז געווען ס'איז געווען מגולה, איינער איז ארויסגעגאנגען פון די צימער, איבערנאכט. וואס דארף זיין פון איבערנאכט? וואס דארף זיין איבערנאכט? יא, ניין איך מיין נישט. וואס דארף מגולה זיין איבערנאכט? אונז מיין איך איז איבערנאכט אבער איך מיין ניין איך מיין מגולה מיינט אז מ'איז נישט געווען דארט קיין משגיח תמידי. מגולה מיינט ס'איז אפן, עס דארף זיין עס טאר נישט זיין. יעצט אונזער מגולה איז שוין נאך א סטעפ ווייטער און כידוע די תורה זאגט אז נישט דא קיין גילוי אויף אויף בזמן הזה. אבער פיין. נו, מגולה. קען זיין מגולה איז יא איבערנאכט, איך ווייס נישט. אה, פיין. כ'מיין, איך געדענק נישט. של שמרים און שמרים, דאס איז די, דאס איז, דאס איז, דאס איז די וואס מ'האט, די גאנצע סוגיא וואס מ'האט געשמועסט נעכטן ווען מ'גיסט אריין די וואסער אויף די שמרים איז פיין. דאס איז דאס. ושריחו רע. דתניא, בכולם, לא יביא והמביא פסול. אה, פערפעקט. כ'האב א ליסט פון בכולן המביא פסול. וואס איז דאס? יין כוסות, יין מגולה, ריחו רע, יין שמרים. ביוטיפול ליסט. זאג מיר אקעי, איז די ליסט וועלכע האב וואלטן אונז ווען געמיינט אז ס'איז כשר, און דו האסט מיך יעצט געקומען זאגן א חידוש אז ס'איז נישט. זאג מיר אקעי, לאמיר דורכגיין די ליסט. למעוטי מאי, איז די מימרא וואס אונז האבן יעצט געזאגט אז אין מברכין קידוש היום אלא יין הראוי לינשא על גבי המזבח, וועלכע פון די ליסט איז געקומען ממעט זיין? זאג מיר אזוי, אילימא אי למעוטי כוסות קען דאך נישט זיין, ווייל פלוגתא דרבי יוחנן ורבי יהושע בן לוי. וואס האבן מיר דאך געזען איז דאך א גאנצע מחלוקת, אויב ס'זעט אויס אזוי, שמעקט אזוי, איז דריי טעג, די דריי טעג, וואס איז די הלכה אין די דריי טעג, שיקט מען אים צו די וויין, שיקט מען אים צו די חומץ, איז אויב אזוי, נישט, וואלט מען נישט דא געקומען יעצט זאגן אזא מימרא, פיין. איז אי למעוטי מזוג, מיר עס קען נישט זיין, עלויי עליה. דאמר רבי יוסי בר חנינא מודים חכמים לרבי יוסי בכל שברכה שאין מברכין עד שירדו לתוך המים. יעצט די גמרא זאגט א יסוד וואס גייט זיין אפליקעבל פאר אפאר פון די זאכן אין די ליסט, און דאס איז אזוי, אפילו אונז האבן א יסוד אז אין מברכין קידוש היום אלא על יין הראוי לינשא על המזבח, דאס איז נאר אין א קעיס ווי די וויין איז געווארן ערגער, מיינינג אזוי, מ'דארף פארשטיין, ס'איז דא א גרויסע חילוק צווישן די יין וואס מ'איז מנסך על המזבח און די יין וואס מ'טרינקט ביי קידוש, די פריימערי דיפרענס איז ווער ס'טרינקט עס, די מזבח טרינקט עס קיינער נישט, ס'איז די סימבאליזם שבו, די עקט שבו, די עבודה שבו, מ'געבט פאר די אייבערשטער וויין, די זעלבע זאך איז כאילו מ'געבט פאר די אייבערשטער קרבנות, די אייבערשטער טרינקט נישט גארנישט פארשטייט זיך, רייט? ס'איז ריח ניחוח אשה להשם. יעצט, דאס, דאס דארף נישט זיין פריפעירד פאר יומען קאנסאמפשאן, און ממילא א חסרון אין דעם וואס איז להדיא וועגן ס'איז יא פריפעירד פאר יומען קאנסאמפשאן איז נישט קיין חסרון פאר קידוש. ס'וואלט געווען נאר א חסרון אזוי ווי מגולה, לאמיר זאגן מגולה, פאר לאיזה סיבה שיהיה, יעדער איינער פארשטייט מגולה איז א פראבלעם, לאמיר זאגן אלס א סכנה, אנדערע סיבות, מ'וועט זען באלד אין די גמרא, אבער מגולה מאכט איז א שוואכערע קוואליטי וויין, יין כוסות, יעצט יין כוסות שנוי במחלוקת רבי יהושע בן לוי ורבי יוחנן וויל מען נישט דאס זאגן, אבער יין כוסות איז א שוואכערע קוואליטי וויין קען איך אונז, פסול על גבי המזבח איז פסול פאר קידוש, אבער יין מזוג, דאס אז די מזבח איז יין חי, איז נישט ווייל יין מזוג איז ערגער, פארקערט, יין מזוג פאר צו טרינקן איז נאר בעסער, מענטשן טרינקן נישט יין חי, איז אויב אזוי נישטא קיין שום סיבה, ביסט גערעכט, לגבי מזבח איז עס פסול, אבער ס'איז נישטא קיין שום סיבה אז איך זאל דאס עפלייען צו קידוש, ווייל פארקערט, קידוש איז דאך געמאכט פאר יומען קאנסאמפשן, איז אויב אזוי וואלט יא געווען א מעלה מוזג צו זיין וויין, קען די גמרא איז נישט העפי צו זאגן אז דאס זאל מען, דאס זאל זיין וואס מ'איז ממעט. גמרא אקעי, פיין. אי למעוטי מזוג קען נישט זיין עלויי עליה, מ'האט עס געמאכט בעסער, דאמר רבי יוסי בר חנינא מודים חכמים לרבי אלעזר, רבי אליעזר בקידוש בכל שברכה שאין מברכין עליו עד שירדו לתוך המים. פיין. גמרא אי למעוטי מגולה, סכנה. ס'איז נישט קיין דין אין מזבח, ס'איז נישט עפעס קיין גאנצע, מ'טאר עס נישט טרינקען, ס'האט נישט מיט קידוש, אן קידוש טארסטו נישט עס טרינקען, מ'טאר נישט טרינקען יין מגולה, איז אויב אזוי ס'איז סתם א סכנה, וואס האט עס מיט קידוש? פיין. אי למעוטי של שמרים, אויב מ'רעדט פון של שמרים, זאג מיר איך פארשטיי נישט, היכי דמי. אי דרמי תילתא ארבעה חמרי מעליא, איז לעדזשיט וויין, און קען זיין אפילו מ'קען עס ברענגען על גבי די מזבח. מ'קען נישט. מ'קען נישט ווייל ס'איז יין חי, גערעכט. איז ווי מרא איז אזוי. אויב איז אזוי ווי מזוג. אי דרמי תילתא ארבעה חמרי מעליא. אי דרמי תילתא תילתא ופלגא, דאך ווערט די פלוגתא דרבנן ואחרים. און וואס הייסט וואס א פלוגתא דרבנן ואחרים? ס'איז א פלוגתא דרבנן ואחרים אויב ס'איז וויין און אויב ס'איז וויין אז איך האלט מיך קען יא מאכן קידוש אויב איך האלט נישט איז דאך נישט וויין איז הייסט דאס נישט אז ס'איז יין וואס איז נישט ראוי להעמיד על המזבח אויף אזוי גערעכט אויף אזוי ווייט ווי ס'איז נישט וויין איז עס וואסער איז אויב אזוי קום קום נישט אז מ'זאל דאס ממעט זיין ווייל מ'איז נישט ממעט וואסער איז אויב אזוי טרעף מיך א וויין וואס איז וויין אבער מ'קען נישט ברענגען על המזבח און עגעין אבער די חסרון פון ראוי להנשא על המזבח איז נישט ווייל עלויי עליה. גמרא אלא למעוטי שריחו רע, אקעי. פיין. ריחו רע, דאס איז גאנץ ריזענעבל. ריחו רע איז וויין. יעצט, ס'שמעקט נישט ווי חומץ, ס'שמעקט סתם שלעכט. איז דאס טאר מען נישט ברענגען על המזבח ווייל ס'איז מיאוס. זאגט די גמרא, זאגט הגר"מ גבעליה רבי שמעון בן יהוצדק זאגט, אה, יין ריחו רע טאר מען נישט ברענגען, כ'מיין רבי שמעון בן יהוצדק, ווער איז דא? דאס זאגט ער ביי טוביה. האט זאגט ער אז יין איז ריחו רע וואס איז בעצם גוטע פיינע וויין, אבער ס'שמעקט שלעכט און נישט ראוי למזבח, מאך נישט קיין קידוש, די זעלבע סיבה. גמרא אדער נאך נאך א זאך, אדער א אנדערע סיבה, איבעית אימא לעולם למעוטי מגולה. איי איז דאך א סכנה, עס האט גארנישט מיט קידוש, גמרא ניין, ס'דא אופן ווי ס'איז נישט זיין א סכנה. אף על גב דאמרי במתננת כרבי נחמיה, רבי נחמיה זאגט אז אויב ס'האט די ווענעם און דו לייגסט אדורך א מתננת מעגסטו עס טרינקן, אויב דו קענסט עס טרינקן איז שוין נישט קיין פראבלעם פון מגילה, וואלסטו געוואלט מיינען אז דו קענסט עס ברענגן און קענסט מאכן קידוש, ניין, יעצט מזבח נישט, וואס איז די ווארט? אפילו הכי הקרבנו לפחתך ויצהרך וישאו פניך. ס'איז דא א א סברה, ס'איז דא א פסוק אין מלאכי, וואס די אייבערשטער שרייט דארט אן די אידן אז זיי ברענגען שוואכע קרבנות, און כאילו ס'איז א זלזול, נישט ווייל די אייבערשטער דארף עס, ס'איז פשוט א זלזול, ס'ווייזט ענק זענען ענק זענען נישט ערנסט, דו ברענגסט שוואכע קרבנות, זאגט די אייבערשטער, הקרבנו לפחתך, געב די קרבן, די הינקעדיגע בלינדע קרבן, געב דאס פאר דיין גאווערנער, ער וועט עס ער וועט עס אננעמען פון דיך, כאילו דו וואלסט עס געגעבן פאר דיין גאווערנער, זיכער נישט, איז אויב אזוי איז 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 ברענג עס נישט אויף קיין מזבח, מגילה איז מיאוס, האסט געלייגט אין א פילטער תמחה תועבה, הקרבנו לפחתך, איז אויב אזוי פיין, בעא מיניה רב כהנא חמידא דרב משרשיא מרבא, חמר חבריא, נו וואס איז מיט ווייסע וויין, מ'קען מאכן קידוש אויף דעם? אמר ליה אל תרעי יין, ער רעדט וועגן נסכים לכאורה, צו מ'קען מאכן נסכים, איז איז עס כשר דאס אויפן מזבח, זאגט ער, אל תרעי יין כי יתעלם. דאס האט ער געוואלט זאגן לגבי קידוש? אז דאס מיינט עס? וואס איז לגבי קידוש איז נאך א סטעפ, אבער פשטות רעדט ער פון מאלו נסכים, ויש מפרשים לקידוש ולא נהירא זאגט דער רשב"ם, ווייל אין ירושלמי שטייט מיין איך קלאר אז עס איז כשר פאר קידוש, און און אויף פסח אזוי ליגט מיך אין קאפ, קען זיין אז נישט אבער אזוי ליגט מיך אין קאפ, קען זיין ס'איז א בבלי בכלל, אבער עס ליגט מיך אין קאפ ס'איז ירושלמי, איז. זאגט אל תרעי יין כי יתעלם. רויטע וויין איז די ריכטיגע וויין, אלע זאכן וואס מען רעדט דארט וועגן וויין, משלי דארט אז מען זאל נישט טרינקן וויין, מען זאל נישט קוקן אויף וויין צופיל, רעדט ער פון רויטע וויין, דאס איז די ריעל וויין, און ממילא דאס דארף מען ברענגען נסכים. קנקנים בשרון איז געשטאנען אין די משנה אז מען קען עקסעפטן א געוויסע פראצענט פון שוואכערע קוואליטי, זאגט די גמרא פצות נאות ומגורפות, טאקע שוואכערע קוואליטי אבער עס זאל זיין שיין און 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 מיט צוגעדעקט, עס זאל זיין גוט, עס זאל נישט זיין סתם צובראכענע קנקן. יעצט האבן מיר דאך נישט קיין. לאמיר גיין, לאמיר גיין ווייטער, עס איז טווענטי פייוו אויף מיין זייגער. לאמיר גיין. זאגט די הייליגע משנה המוכר יין לחבירו והחמיץ, איינער פארקויפט וויין, והחמיץ איז געווארן זויער, דער לוקח עפענט עס איז עס זויער, אינו חייב באחריותו, דער מוכר איז נישט חייב באחריותו, אבער ואם בידוע שיינו מחמיץ, אבער אויב עס איז געווען א דבר ידוע אז דער מוכר'ס וויין האט א טענדענסי אז ער איז מחמיץ, הרי זה מקח טעות. וועגן דעמאלטס מיין איך אזוי, אפילו ווען איך קויף וויין, סתמא דמילתא, קען דער מוכר, האט דער מוכר א טענה אז איך האב געמיינט דו גייסט האסט א פארטי היינט נאכט דו גייסט היינט נאכט אויסטרינקן, און איך בין נישט מחיוב זאל לעסטן פאר א וואך, אפילו הכי אויב דיין וויין איז מחמיץ, האט א דריי טעג עקספירעישן דעיט, דו מוזט דאס זאגן פאר יעדער וואס קויפט עס, ווייל ווייל דו קענסט נישט מ'קען נישט טון פירן קיין מוסדות, כ'מיין דו דארפסט ס'איז ס'איז א עוולה, דו בא'עוול'סט מענטשן, מענטשן מיינען זיי האבן א וואך, און למעשה דו האסט נאר דריי טעג, דארפסטו זאגן פאר זיי, און אויב נישט א מקח טעות, ואם אמר לו יין מבושם אני מוכר לך, אויב זאגט ער איך פארקויף דיך יין מבושם וואס דאס איז גוטע פיינע וויין, איז דעמאלטס חייב להעמיד עד העצרת, דארף דער וויין לעסטן ביז שבועות. וישן, אויב זאגט איך פארקויף דיך אלטע וויין, איז משל אשתקד דארף זיין פון לעצטע יאר, אויב זאגט מיושן, עידזשד וויין, דאס איז משל ג' שנה, דאס זיין דריי יאר, יא ס'איז דאך דא א חילוק צווישן אלטע וויין און עידזשד וויין, יא פשוט. זאגט די גמרא, אמר רבי יוסי בר חנינא לא שנו אלא בקנקנים דלוקח, אבל בקנקנים דמוכר אמר לך הא חמרא הכא קנקנא. זאגט רבי יוסי בר חנינא אז די זאך אז איך קען זאגן אז ס'איז א מקח טעות אז איים סארי, די זאך אז די מוכר זאגט איטס יור פראבלעם און איך גיב דיך נישט, איך נעם נישט צוריק די וויין, דאס איז נאר בקנקנים דלוקח, דאס אויב לוקח האט עס געטרענספערט אין זיינע פעסער, און דעמאלטס האט די מוכר. וואס דעמאלטס קען די מוכר טענה'ן אז הער מיך אויס, מיין וויין בעצם וואלט געלעסט, נאר דיין קנקנים האבן חרוב געמאכט די סיטועשאן, אבער אויב ס'איז געבליבן בקנקנים דמוכר, איז דעמאלטס קען דער לוקח צוריק גיין אפילו אין א קעיס ווי ס'איז נישט ידוע שיינו מחמיץ, איז סתם א קעיס ווי א מוכר האט פארקויפט זיין וויין קען דער לוקח צוריק גיין צו די מוכר זאגן הער מיך אויס, ס'האט עקספייערט א טאג שפעטער, הרי שלך לפניך, זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, וכי קנקנים דמוכר מאי הוה? לימא ליה, לא בעי לך לשיעורי, איך פארשטיי נישט. וואס איז די ווארט וואס אונז האבן מסביר? וואס קען דער מוכר זאגן? אז איך בין מצידי וואלסטו עס געטרינקן היינט נאכט. איך מיין איך האב דאך פארקויפט גוטע וויין. מיין וויין בשעת המכירה איז געווען יין. איז דאס האט עקספייערט א טאג שפעטער, סאו, איך בין מחיוב לעולם ועד, לא בעי לך לשיעורי, וואלסט נישט געדארפט האלטן. דו האסט מיך נישט געזאגט אז דו ווילסט עס האלטן. זאגט די גמרא ניין, לא צריכא דאמר ליה למקלא. אז מען רעדט ער האט געזאגט ער וויל עס יא האלטן, ער וויל קאכן, און היות ער האט געזאגט ער וויל קאכן, דווקא אין א קעיס, אין א קעיס ער וויל קאכן, איז דווקא אין א קעיס, איז די הלכה איז אזוי, ווען דו האסט עס אריינגעטרענספערט אין דיין קנקנים, דעמאלטס אפילו דו זאגסט צו קאכן, איך בין שוין נישט לייעבל, ווייל איך ווייס וואס איז געווען, וועלכע ווערים זענען געווען אין דיינע קנקנים, ממילא איך בין נישט ריספאנסיבל אויף דעם, אבער אויב דו האסט געזאגט צו קאכן און עס האט נישט געלעסט, און קאכן דארף מען עס האבן ווייל מען לאזט עס אין די סטארעדזש, און דאס דארף לעסטן, און אויב עס האט נישט געלעסט אין די מוכר'ס פעסער, דעמאלטס קען די לוקח צוריק קומען מיט א פראבלעם אז עס וואלט געדארפט לעסטן. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, מאי דוחקיה דרבי יוסי ברבי חנינא לוקמה למתניתין בקנקן דלוקח ודאמר ליה למקווה, לא בקנקן דמוכר ולא אמר ליה למקווה, מיענינג אנשטאט צו מאכן צוויי אנדערע אוקימתות, איינס איז אז ס'איז קנקן דלוקח, און די צווייטנס איז אז אמר ליה למקווה, זאג גארנישט, זאג פלעין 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 פלעין, איינער האט געקויפט וויין, וועלכע פעסער וועלכע פעסער דו ווילסט, מוכר לוקח נישט קיין נפקא מינה, ער האט געקויפט וויין, פארוואס האט ער געקויפט וויין? פארוואס נישט? ער דארף נישט זאגן פארוואס. און די הלכה איז, אזוי ווי אונז האבן געלערנט פשוט אין די משנה, המוכר לחברו החמיץ אינו חייב באחריותו, פארוואס? לא בעי לך לשיעור, ווי קומט אריין די מקווה? אן אן די מקווה. זאל מען זאגן, מיני, מען קען אפלערנען די משנה צוויי וועגן, דו זאגסט אז ס'איז נאר דא א טענה לא בעי לך לשיעור, אז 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 ס'איז נישט דא קיין טענה לא בעי לך לשיעור ווערט די מקווה. לערן פשוט. זאג אז איך האב געקויפט וויין און אויב ס'עקספייערט א טאג שפעטער נישט קיין פראבלעם ווייל לא בעי לך לשיעור. וועמענס זכות? וועמען דו ווילסט. וואס? ס'עקספייערט יא. אויך ביי מיין סקין איז עקספייערט יא. נעקסט טיים טרינק. איך האב געמיינט דו האסט א פארטי היינט נאכט. זאגט די גמרא, די גמרא איך וועל דיר זאגן פארוואס. די סיבה וואס מ'האט געדארפט מאכן די דוחק אז אונזער משנה רעדט למקווה בקנקן דלוקח איז ווייל מתניתין כשיטתיה אמר רבא מתניתין כשיטתיה ער האט נישט פארשטאנען די משנה. ער גייט א פראבלעם מיט די משנה מיניה וביה. שטייט אזוי אם ידוע שיינו מחמיץ, אויב יעדער ווייסט אז די מוכר'ס וויין איז מחמיץ, הרי זה מקח טעות. גמרא אמאי, לימא ליה לא בעי לך לשיעור, איך פארשטיי נישט. וואס שטייט דא אין די משנה? אונזער משנה בעצם איז אביסל שווער מיניה וביה, בשעת מ'האט געלערנט די משנה האט מען עס געדארפט אביסל מסביר זיין. אז וואס? אז אין די רישא שטייט אז ווען איך פארקויף דיך וויין בין איך נישט ריספאנסיבל אויב ס'ספוילט יענע נאכט פארוואס? ווייל אפשר האסטו א פארטי יעצט תיכף מיד ממש, מה שאין כן אויב מיין וויין האט א צוויי טעג עקספירעישן דעיט אנשטאטס א וואך, דעמאלטס איז א מקח טעות, איך פארשטיי נישט א מקח טעות, וואס איז געשען מיט אונזער סברא דו האסט א פארטי היינט נאכט, סאו וואס איז אויב אלע מיינע פעסער עקספייערן נאך צוויי טעג, סאו וואט? אויב ס'איז דא א טענה אז דו האסט א פארטי היינט נאכט, איז דו אלס לוקח ווען דו קומסט קויפן פון מיך קען איך דיך אנקוקן אלס א מענטש וואס האט א פארטי היינט נאכט, איז אויב אזוי וואס גייט מיך אן אז עס האט איין צוויי טעג עקספירעישן דעיט, למאי נפקא מינה? זאגט רבא די משנה שטימט נישט מיניה וביה. אויב די משנה שטימט נישט מיניה וביה דארף מען מאכן אן אוקימתא. אה. אז וואס? אז אונזער משנה רעדט ער וויל קאכן, און ער וויל קאכן איז דעמאלטס ווען איז די מוכר נישט ריספאנסיבל? ווען ער האט עס אריינגעלייגט אין זיינע כלים. אבער אויב עס איז געבליבן אין די מוכר'ס כלים זאגט ער דעמאלטס איז ער יא ריספאנסיבל. פארוואס? ווייל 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 ס'איז זיין ס'איז זיין כלים. דו קענסט נישט זאגן אז איך וואס האט זיך געטוישט? איך האב געקויפט וויין זאל לעסטן למקווה, און דיין וויין האט נישט געלעסט. איז וועלכע תירוץ האסטו? ס'איז אין דיין פאס, וואס ווילסטו יעצט? איז ווען ס'איז נישט אין מיין פאס, דאן טאקע זאגט די מוכר וואס נישט דארף צו ענטפערן. אבער ווען ס'איז מיין, וועלכע טענה קענסטו האבן אויף מיך? דו האסט מיך געקויפט וויין למקווה. אבער ס'איז בידיעה. וואס? אבער אם ידוע. אה, זייער פשוט. אם ידוע אז די יין פון די מוכר איז מחמיץ, איז דעמאלטס אפילו בקנקן דלוקח גיי איך זאגן אזוי, ס'איז זייער פאני, דו פארקויפסט וויין פאר 10,000 סופלייערס, אלע דיינע וויין עקספייערט צוויי טעג, אבער מיין קנקן האט די פראבלעם, זיי געבענטשט. זאגט די גמרא הרי זה מקח טעות אמאי לימא ליה לא בעי לך לשיעור, אלא שמע מינה דאמר ליה למקווה שמע מינה. יא, ניין, ס'איז למקווה נאר אפילו בקנקן דמוכר. אוודאי, דאס אונזער משנה רעדט דאך נאר למקווה. אונזער משנה רעדט למקווה, איז דעמאלטס אפילו בקנקן דלוקח איים סארי, אפילו בקנקן דלוקח וועל איך אויך זאגן אז ס'איז א מקח טעות, ווייל ס'איז דאך ידוע שיינו של מוכר מחמיץ, קען די מוכר נישט טענה'ן אז ס'איז מיינע קנקנים. לאמיר לערנען שנעל נאך פשוט. זאגט די גמרא פליגא דרבי חייא בר יוסף דרבי חייא בר יוסף חמרא מתני דמריה גרם. אפילו בקנקן דמוכר בקנקן דלוקח מקווה נישט מקווה יענע מקווה איז גארנישט וועלכע מקווה. די מציאות איז אז דו האסט עס געקויפט איז עס דיין עבירה איז מזל לך גרם שנאמר ואף כי היין בוגד גבר יער. אז אויב די מענטש איז א גבר יער די מענטש איז א בעל גאוה וועט זיין וויין ווערן ספוילד אמר ר' מרי האי מאן דיהר איינער וואס איז א בעל גאוה אפילו אינשי ביתיה לא מקבל ער מיינט אז מען רעספעקט אים? זאלסטו וויסן פיפל דעט אר פול אוו דעמסעלווס נישט נאר אנדערע מענטשן רעספעקטן דיך נישט אין דיין אייגענע הויז קוקט מען דיך נישט אן. און די אמת איז, וועגן זיי ווייסן אז די סיבה פארוואס דו האסט א אינפלעיטעד סענס אוו סעלף איז ווייל דו האסט נישט קיין סעלף עסטיעם, דו ביסט א צוקלאפטער צובראכענער מענטש, וועגן דעם בלאזטו פון זיך, און זיי זעען די לופט, און וועגן דעם פארקערט, נישט אפילו אנשי ביתו מקבל, דווקא אנשי ביתו זענען מקבל, די מער מענטשן קענען דיך, די מער מענטשן פארשטייען פארוואס דו ביסט א בעל גאווה, און זיי גייען דיך נישט רעספעקטן. אמר ר' מרי האי מאן דיהר, אפילו אינשי ביתיה לא מקבל שנאמר גבר יער ולא ינבא, מאי ולא ינבא, ינבא מיינט א האסבענד עוון שלו, אמר רבי ירמי' אמר רב יהודה אמר רב, כל המתגאה בטלית של תלמיד חכם ואינו תלמיד חכם, איינער וואס טוט זיך אן א גרויסע א פעלץ א פראק א א אדער בכלל ער פירט זיך אויף ווי א תלמיד כאילו ער גייט ארום ווי א תלמיד חכם, ואינו תלמיד חכם אך מניסן מחיצתו של הקדוש ברוך הוא שנאמר כתיב הכא ולא ינבא וכתיב התם על דבר קדשך. פיין, יעצט מוז מען דא אפשטעלן צו סליחות.